Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Pagi hari ini saya mau COD menuju ke Suwoh. Di perjalanan saya kali ini Suwohnya di Beringin, teman-teman. Berapa unit yang saya gunakan?
Pak, lucu ya Pak. Pol. Waduh. Bisa lagi. Hah? Karena beringin. Para tekan ya. Hah? Tanjakan coran kayak mantap ya. Oke nih yo. Anu nang iki apa? Bola desa lho. Oh, bikin bawah. Heeh. Kalau lamin. Posisi saiki tekok kene mending kan muter balik merono, malah penak. Tapi kan iki Ora? ayo kene sakutane nemen. Hah? Jajal ya. Iya. Aku wawisan. Ayo Mas. Mana Pak? Beringin. Beringin mana? Beringin cuma. Balai desa bukan? Bukan, atasnya lagi. Oh, ini saya nekat aja ini nggak pakai rantai. Kalau udah agak kering kalau Iya. gimana nih? Oh, ini mau masang Pak. Heeh. Oke lah kita pelan-pelan. Ayo. Atau nanti ketemu lagi. Ayo. Mari Pak ya. Ayo. Pak. Oke teman-teman, kita rehat sejenak. Kita kurangi beban belakang.
Lepas sepatu. Oke teman-teman, kita lanjutkan perjalanan. Bang, hari ini kita COD-an Y19S ya teman-teman.
Mantap Mas. Licin ya Mas ya? Licin bener ya? Wah, nekat ini nggak